Guilhi hung nung loi o. Ka laijon ngaito chang bang ei khen ding hitai mo. Ka kouna kumkho sote, bangja ka hin sang jing e, nei tongdon lou ding hitai mo. Kikhen thei ihi poi, o ka laijon. I dim i thim thu, tui bang kigom thei lou ham. Nang bei a kei hing thei lou ding, kei bei a nang jong mong jou de lou ding. Ngailut bangjal in nei hin sang kit o, situi bangin kigom kit tai te. Tuhin kum 10 hung hi tai, kum 10 hung hi toh kilhonin. Tunai pasal pa, Pu Chungngam, ama pasal kit men ho hi jeh in, ama jana, kei la tabong in, i bonchan, ama a khosung le insung a kikom hi jeh in, ding u hitin, chomcha khat, ama jana tina nei hitin, hichu Phanten ti le Reverend Pun, phat khat na ho jouse le ya kaya, an ni le, program chu ba ma to ni ta. Bonchan Pathen jana le, ni ko. Pakai a ngah tau, loupi Pathen, ka pu ka pau, ka sopi pau, Pu Chungngam. Ana um ta hi jongle tunin asopi ho nao, ahenga kom, athu acha hen lang, abeh pu hi hen lang, koi jongle ama mina angailu chem le, Chelsea insung kiloikhomna jal a, kei kahi, kei jong kahi, tia, puna na le kei kon nei, in kum khom tao khom na pan kanei u khom kana, kei khom gel khom ding le, kitu kichamna le, kipumkhat kilungtonna thei ding le, damna le, hatna le, aphajo, tahsa le lhagao a kan topi ding, ta ding in, nangma khut a kang kivohsa uve. Kabol katoh ho jouse, nang lungdei lam ahi theina dingin, chingthei tah a thusei le, chingthei tah a chonna, kingailut kilungto, kithukhatna, kaiva, tulai nikho phatlou a hiche, vannoi leiset phatlouna te ho ni suboi louva, nanga kona vangbohna, nalhagao nem lam ngailut te dingin, na kivohsa in, kabonchauva dinga, kakilamkai nau, lamkai lang hihen lang, mipi lang hihen lang, hung khom ho jouse, nangma kona hung kivohsa, Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Modu pa, Pu Thangmang, ama houlim sunga, atoh nom, abol nom am lou le, ahoulim jouse ama, houlim natoh ahi. Pa Chungngam, kosana, kimgona hung lha. Amasapen in insung mite jouse, chule TSIK ho hiuvin, khai upa ho, chutile haosa ho, nam natong ho hiuvin lang, TKK kiloikhomna jouse jong le, chutile Reverend Pastor, tu le chate ho jouse jong le, bonchauva hiche kimgona, phat nanglo tamtah in lhagao a ihung thei jeh in, nangho jal in Pathen kathangvah e. Amen. Kei chu ka het uvin, tua hi Moloi kho mama, Kolgam gam, Phaigam le Kolgam gam kichina chun kacheng lai. Hiche laiya, Ukhrul district ti le, lai kham tu tu gam lai. Tunin, Pa Chungngam kimgon sunga, thil ijakai kitham jouse, ilamkai te jouse le, ahung ho jouse, iboina jouse, chutile phat nanglo tamtah in jal hung nei jouse, ale thu hin Pakai tin, eigu tan jong sei kun nom in kahe. Chule, tunin, Pute pate khanga nachao thei lou kiti le. Thusim jat jat chu um jong le. Pute lang chu kathei lou, pate khang ho hi chu kan, Pu Thona pa hi, ana che thei lou, ana kiting jing, pa chu tuni in, pa kakisan. Akum kai in ama hi kei sa ta, kau thang pa la nai lou. Khenkhua chu, kasopi pa, pu pa le kei khang ai. Pathen lungset chu khenkho chu kikhol thei nau tai. Hiche phat pha in gonpi le, inpi uva, lamkai pipute jouse, insung mite jouse chunga kakipah in, Pathen kathangvah in kahi. Mi vangpha kahonin, athengtah sei in. Pate nana chai thei lou. Ahile pute khang na kichai thei lou. Kin toh dinga lom tah khat Pu Thona tah. Ana kitho thei lou. Hiche hi tuna keini katho na. Pathen in keini kineipi ta chu katho ne. Jeh hin kiphalam pou tin, lungnom sela kipah ta. Insung ihinauva, isokhom ding, ikhom ding hung kigong, enkol simna hin phain selin, lunglut tah in panpi un ti katemdoh nom kit e. Thusim lui, thusim thah, ahe hung sei, helou hung sei ding jong chu, sei them lou ra chu, sei them lou ra. Hilou in tuni hiche kin gonpa le, Pu Thona le, kisuhtona, i an gong lamkai te, cycle lang an insung mi lamkai te jouse. An gong, keini jong kakimu khan poi. Thangpa le Thangmang ta chu sei khom khom a, ken jong kaja ma cha. Kakimuto masat pen hon chu. Tuchung kahung a Mollom a, ka u pau, ka u Thenthang in a, an kona sao khom an de ti suhto nin Mollom a na. Hiche nia chu kimuto bep kahi. Pathen lungset kamuto na kipah sa chu khat katho dinga. Kigel lhahna kanei na tuni hi ahi cha. Hichu kaphondoh lou vin de. Hichu kilam chun tuni. Kingailut. Kilungsetna kikhohsahna jong chun. Kei pa hi thi masa ahin, kapa le kapa thu kha ahin, kapa thi, kapa chu, kapa chu ngam thi lai chu, ta, chu ngam le mati. Na kosa le he, napa chu ngam ka thu ye, ati le. Chuche masanga chu, nu va khu na, ama thi chun, tumpun ipi le ipi lom ti chong kikho le kapa le pa, keima tah ma chu tumpun kala pu tai, inu chu na, ati. Chule, kapa hung thi kit ta nai le. Kapa athi a lhan ma kisem ding khat chun, insung mite jouse le. Kapa le pa kom chu ipi jong le. Sopi pau, pa chu ngam jong kosa lou lai hi. Hiche mama na kinei. Ahinla tun chunga lhan sung lou na nei. Jing chun. Tumpun na kape diu ngai tin. Lhan sung lou masang chun. Kanu le, ka upa Mang le, kulto a pa Jang ho, ti chu chang khat kanao nu toh, kicha, kicha den mana chu na. Moi hung ko pu ahi. Pa chu ngam chu tumpun hung ti. Pi jou vin, lhan sung lou na chu. Ini, kasei lou na nom khat chu, akingai sa ve. Ngailut chu lam in hin lou, in cha lou, tuni chu khat pu pa kin kan kitho thei hi, ti chu kaphon lou na hi ne. Hijeh chun tunia keima sei ding jong tam. Ahung la insung mite jouse. Tunin Thangmang in apa chu nang thu kasai ti jong hetpi uvin lang. Tuna ken kabol ding chu hi. Gosana hin asin ni. Avan ase jong le. Kigamla a kihi a chu. Hiche kin dol a ken chu kakitoh ji hin. Ka pau, i pau, Pa Chungngam mina, sopipa Thangpau, ana kichim jing ding le. Pa neilou ka ham tan, pa ngei la mu ding ken thilpeh khat kanei nom e. Hijeh chun hiche thilpeh chu, lungset tah in sopipa Thangpau in lon tin, in khosan pi la phan te. Hiche ka pau a, Pa Chungngam jal a ma, eima, upa. Tumpun ka ma, ama, tumpun la, ka den, ka sil. Benjamin insung a hin, a upa in ahilou le, sopipa toh kio, tiang, insung thu ahi. Insung a hin, ahin thusei. Khen el le. Khen ko tu nun ko tu ne ki sei thei. Ta chu im na ve. Hai ba kei ma kihe na hi. Masapen a insung, TSIK election ka jao, ni lang ka jao. Phone in bol jing kei a, vo Mamang. Insung hi tire hi, ka tire ta. Ha, sia, sia, ni ka no, ka ling di cha ka keu pi, ka pam se, lungset tah in. Ante, na man hu. Lang ngau e pu. Ni se tari. Insung va ka ko chi tu na dinga. Sopipa Thangpa koma hou kei kama phone a Pathen thu tam te ka. In lhai pi. Ula he. Hi cham ma lan he di. Tu ban jama ma hi pau hi. Hen jong hi ta in. Thusuh thutup ama koma hi. Kilo ding pha na. Damsot na ding le. Pathen phatthei bohna chi. Ni ka. Ban ni te. Benjamin, kau thil thang lungset tah in, ante. Akikimuto le kihoi lou jeh a ama hi adong ding kisei. Kong le kei atari sei ama hi, kei sangha pa pa hi. Tu chunga hi, thengtah sei dingin. Akhotu ong kam kha poi kei. Ahile i kiti lam ti chu kei kinei. Ahivang keima kin ding kachea kakibol tu le city dance na, kei insung kabol na. Na malai a, jan lang sei na, no masang ni thum na lung kai ta ni. Hiche khosunga mi jouse i go tu pi jal le. Insung a tu, i khopu insung a, insung a. Ama chunga kakipah a, chu chi hi, lungset tah in man. Ni melchih pi an khosang, tan kan ban, ni mei te. Benjamin, insung uva, insung uva, lamkai, inei uvin, kapu, Pu Lutthang TSIK chairman, lungset tah in, ante. Ka lunglim sa ma phone a, bang le hou sin, bang le houlimpi. Ei sa man lang chi, kosa na kin ho hi. Apun a he jing, insung lang apun a, jing ta sei ding. Insung lamkai tamtah in apun a, hung la, tulai ta ma in kei koma, an sei, thang pa kong ka sei. An sei, an sei, nu pa te ni nang ni thu tu ti ji ji. Chu pha de, chu kile insung lamkai, en jong ta in. Aha, chen insung kosa ni, ai tang, kingailut kilungset a khohsah na jal a. Adang chu, anem teu le, tuni chu kin suh ahi. Tulai tah Israel men chu, che sai ke tu ahi na tu kane. I hat be che na ding na ma, hi kichen jing ding. TSIK na ka ton thang ma, pa thang ko sai ti melchih jing na le. Ngailut vetsahna. He ko na, he jing na ding in chi. Kan ban pi nom ke. Amen. Khenkho i thonau, kingailut kilungset na, i lang na jouse uva konin, a nel kileu te, kingailut kilungset na le, Pathen phatthei kichan thei diu ha pang pang te ti chu, khosung mite hin, ang kon tu chalam, an hon hi kha nang pi. Hiche jouse chun chu, kiphal lam tu chu, Pathen in phatthei boh ti chu kasei nom e. Hichu tunin, kamu kha lou le tu kakimu in. U le pa te, toh le ho jouse keini kakitoh te, kakihoulim thei na hi, Pathen jal ahi chu. Kei lou, kei lou, pi va, last na kasei na chu. Pathen in, insung uva service natong hen lang, MLA hen lang, oja dang dang tamtah nam natong hen lang. I khai sung ho jouse lamkai pipu jouse. I bonchauva dingin Pathen in, oi, Pathen pu jing tahen tin. Nukha pen in kasei nom e, kamu pai. Abanin, tua in kisut dan hi, Pa Thangkhotimpao, tua hin, Pa Thangpao, mo in, jongle tu hin aman jong. Abolnu, atohnu, aseinu, aumnu ho jong, ama gei, phat ti ne. Ai, u le nao, pate ho, pute ho ne. Ka le ni naote ho ne, ne ka ta. Pathen lungsetna jal a, tuni, ni ho hi, ijat ham khat le akum ijat ham khat nunga, tunia hi ucha hina jal a toukhom nau, apetna jong hung ding ahi nalai. Hichun, ajouvin introduce kibol nauva chun, kangai a le, kavetna a le, jaum tah haosa jong khalpi um uvin, chule government langa insung mi natong natham jong um uvin, chule pastor ahilou le hou natong tampi um uvin, chule eiho Telseng sunga dinga lamkai, thusei vaibol jong, ama ama panmun nungjui in hung uvin. Nangho jouse chunga kakipah in, tijin kajahna salam kahin pe uvin ahi. Tuni hin gel dingin igel a le, kei pah jong kakipah in, kalung jong ahel in, akah jong kalhase in, akah jong kati aja in. Hitobang hi, koimacha adeilou i um pouvin. Ahivangin, thilha kiti le sanga ajao tobang khun, eiho insung ahin, ipi ti sei dam, kihoutona, kihoumetna, cooperate kiti, khat khat hi aboi thim in ahile, ana na tunia isei lha uve ti hi, agom lam in kasei doh in. Ajeh chu tuni hin, ka upa Paokhomang in, Thangkhomang in, hitobang na ahin toh hi, keini khanga sei ding jong hilou, keini khanga toh pen ding jong hilou. Ahivanga, tua hung kitong pen hi, koitobang khat gel leu chun, agel lou khat nagel leu chun nalung dong mai thei kata. Ajeh chu, koimacha, Khupeu le Molnoi kiti hi, athu kaja khapoi ti um tapoi. Aneopen pan jong, aneopen nun jong, ija kha u ahitai. Ahile, ipi tia, athu bobo ihet uva, ucha hina pau hi, imangcha uva ina met pha lou ham ti hi, akikah ahi nom e. Hichun, hichun tunia hi hung tou pen, hung tou khom pen ihi uvin. Thangphat pa houlim nom e. Tunia hi, ipu ipa te ho, pu te ho, tilou bang, ka pa te ho, pa te ho loi hi, mi jana khat tou khom man nang le, ipi ti sei dam, jan kho a, ijat tu jana imut lou diu chu. Na imu hi be ve ta. Khankho nunkho sei uvin tin, sa le lhang thu sei uvin tin, kingailutna kilungsetna achesa hung lhung ding sei uvin tin, tou kho a kei diu ve. Hiti chun pa te ho hi anom in. Ahivangin, tuni hin eiho hi, hiche chu ibol lou tapouve. Ahile, ibol lou lou chu, kilungset louna hipon. Aphat chenu chu hin, thil hi, ahung kivet na ahile. Pu te ho, pa te ho, phat laiya na thusei u, na toh ho jong, eihon idei tapoi. Thilse jong pailhah ding idei tauvin. Thilpha lah ding idei tauvin. Hiche chun, idei soh kei vangin, isuto thei mong mong pouvin. Akah le hin kei hi, chapang kahi nalai in, chapang lunggel a chu kagel ji le, kalungdong hi tho. Ipi tai ti vang. Ipi tai hi kihi ti ham. Keiho hi kagel a le, kalung jong adong in, mona kei sen atah hi jong la kahe pon. Khupeu le Molnoi te thusei sei alou poi. Ahung kiti kit in. Ahile, asei lou ho jong, asei lou ho be hing hing dam kati jong le. Na, thu kisei ho hi kagel jong atah jong ahi jong hina le. Ahivang chu kagel le hi jong hilou be da ka pui. Khupeu le Molnoi te thusei ho chu athi teitei ding ahile, asei lou ho chu tu gin hing nalai u le. Asei lou jong thi, asei jong thi ahile, hichu ngoh ding aumpoi kati. Eiho ikilungto thei lou mai mai. Hichun tunia ipi a tunia sei pen ham ti chan chakhat. Abul langa kiti le, ipi ham, chuchu hitin kini lou tin, hitin bol, sei u tin, nangho nadi uvin keiho kamo hin ti na chu asei ding ahi tapoi tunia hi na. Hichu, Ahilou a kasei ban chu nung lah leng. Ipu te ho, ipa te ho le, o, mi bang sia, asun a jan a kikoi a thu sei di. Tulai jom lou ti, ipi jam ti le, tua ipu te ho chun, ipi nasei jam ti le. Eiho hin sating, sakong, ti ho jong hi, ina sa be he ta po. Ahivangin la, custom khat nu le, ichepi khat nu chu, ijui lo teitei u, hoilai a ham ti chu, ahilou le, hoilai ipi jam ti chu, ikijui lo teitei kit. Chu, tunia hi, ipi ti le tunia hi, chulai hi mi a kikhom khom a, bang ilungdon diu katahsan. Bang hi, ipi a diu nang katahsan. Tuni hin adin, kakipai soh kei jong le hin. Ajeh a kasei banga chu lungthim hi kitoh lou. Tunia akipah tahtah jong um diu ahi. Akipah lou beh jong um diu ahi. Na. Hia chu hiche ho hi, ipi a um ham tile, aum thei jeh a chu tunia hi, kan pasai bol uva, sating, sakong, ahilou le ipi, kikah tama che dan pa chu, ipet kit u lou. Hiche a chu, kin, kagel khat chu, kasei doh nom chu. Ipi a hi, hiti lam tia le, pute pate ho chun ana sei. Kei jong hin chapang cha kai vang kagollhan lai panin, kapate ho, pate ho hin, insunga ana sei jap jap diu le, thangma khat ni. Kana he jap jap diu. Ahivang, amaho sei kei hin, tun jong sei, ahi nai. Hijongle, tunia ipi tile tunia kikhom khom thei le, mi vang ti hi, hoitah a igel a ahile, lunggel angai in, anung thu jong thakhat sei ngai in, khuti lou le isei thei lou ding, ipi kisei nam ti het lou ding. Tunia jong hi, ka upa Thangkhomang hin, akin akibol chu, thudang asei, ati, asei lou pi chu. Kanaopa kakhosa ahi, atile, ama dia chu akin kichai ta. Ahivanga chu, ipi tile tuni chana hi akhosa thei lou bia ma. Na. Aji khen um e. Ahile kei le, ka u Thangkhomang hi, ka upa Thangkhomang hi, akina jong kahen lou pi chu. Kina na lama mu jong, ajo ama sei na mu jong ka. Ya chu, pute hin, ipi nasei um tile. Ipi dan u lang, ahilou le, jong kivaihom dan u, thangkhat kasei lou nom chu. Ipi nam tile, hiche ho a chu tunia hi pet dan chu. Na, thangkhat ka, ahelou beh, ajahelou beh, um diu, kagingchan. Hichun, chan pu le pa khang thu, ahilou le, ipi thu asuh nin ahi tin asei beh ti thu chu, gel lau tin na. Ahelou hon, ahet thei ding le, thil um dan chu. Tuni chana hi, insung khat che leu a chu, abul a hin pet le mangai kati a kan sei nom. Thil thusei le, ahilou le, thil phalou thu ahi. Hichun, pu pa te hon in sei u hi, hoitah a kagel, kalungkham mong mong hi. Molnoi pa le, Hutu pa hi, Molnoi pa alen in, tah jo hi ti hi, tuni chana hi, kini na bei hi la i pom chu. Na. Kin jong hi nge kati chu. Ama hi api jo masa mong mong hi nante. Akimu kha le vang di i hi. Atah ahi ti hi. Kin jong katahsan ta chu. Na. No, alo si ho lo si ni tahsan. Hiche chun, ipu te ho hi ana kihou khom in. Ama hi upa jo hi chun upa nang pui. Agom lam lam in na het thei na ding chun, agom lam chak in, thu lung hon kasei nom. Hiche chun, khang i a nung khat chu upa in sating Hutu pan, ipu pa Hutu pan, ana pe, na. Khang i a nang man kin pa. Ana pe ta ne. Ahile, phat chomkhat jou hin, ahithei poi, ti hin, Molnoi pa ti tau na. Ama hin, kei la chu ka upa ahitai, na. Ama hin, sating ahin pu a, hung pe pa hi, hitia pat a hi, khang get khang ko tabang hi, sating hi Hutu pan ana neh kit chu, na. Chu aning kah chu, adih poi ti chu kasei nom ahipon na. Athil ti dan chu. Hiche a hi, khut khat, chomkhat jou a hi, ka upa ti tang katin. Molnoi pa hin, i upa u ka, inpi pa koma case in bol den uva, sating anung chu kha chu. Na. Hiche anung chu pa a chu, tuni chana i kihou thei lou e kati, hiche chu kasei lou nom. Nang na moi kei ka moi tina thu ahi pon na. Ahile, tuni hin ka vet na hile, mun tina, phutu le mun lui thu hi, pute u khangin, case jong mun ni mun thum a na chi in, kinahna thu la la, ka pute ho di di chun, vannoi thimpi jing jong le ini kila jong pute ani ti diu. Na, i pute ho lunghan dan le, ana kin met khil dan hi ka sei doh nom chu. Tun amaho kinah bang kinah te ka ti hilou le. I pute ho hi ana kimet khil khau. Ana kimet khil hi va hi tuni chan a eiho i bui lou. Hichun, ana kimet khil lou hi te le. Kibui lou hi le pa chu, a kimet khil hi va chu, i bui kha hi va chu, tua hi bui kha. Hia chu phat ni ti chan hi, lung kai bet puna, a kai bet puna, hia chu ina um ding ui. Ale, amasapen a chu i pute hon, ana sei uvin, abanin i pate ho, tile pu kei la ka pu ka pi na, ka pu Pakang, pu te ho, pu Jangkhomang ti te ho na. Amaho khang chun, khut khat ana chi kit in. Hichu chun, Haokip veng a hin, pungpi meeting a, pungpi meeting dan khat an, ina bol uvin. Hichu chun thu ina sei uvin le. Hiche lai beh a chun, phatecha hin, thu hi, ana min le pha ding ahi. Hiche vang chun amin jou pon. Mipi jouse chu akituh nai, ahivanga Molnoi le Khutup kiti, amani kikah thu kisei ding pa hi min jou lou khat na ana um ding chun, hiche mihem, mi atamjo, te sung sung eiho jouse hin, Molnoi pa, upa iti ti vang chu, a Khutup lou chu min lou hi chu kati. Na. Pum min a min lou hi chu. Thil beh ding ahi. Hichea chu 1997 kum chu hilou mo ngin. 92, 97. 97 kum a mi thi ta, tua 2019 a kikhusa kiti chu, na, kilom behseh lou. Akilom lou na ti ipi ham ti ta kan sei lou. Amaho hin, akal a thusei hon jong Pathen ana sei tu hon nang le kit nalai. Ale, Upa Kang chan chu, Upa Kang ho khang a, ka pute khang a chu, hichan a chu, sa kit. Ale, hiche ban jong chun, ahung kit in, ahung lhei, ahung lhei kit in, tuin, aban TSIK hin, an ban jot kit in ahile. TSIK jong hi, ipi ti ham, numo sa hi ve na, ma hi ve na, ka ngaito toh kitoh lou khat um chu. Ajeh chu, akitoh poi kati na chu, Pa Lutthang hi ken kana lo kha chu. Ka la le le hi, upat neo jo, i upa, i naopa ti khan hi, jingjap, jingjap in ti nai le, ipi ti la na hi, ti han ta hi, ka ni ka hung da jap ti han na le, eiho hi, i bon ti kei uva hi, Khutup pa hi amin lou vang, adang se amin sang ngen ni chu. Koimacha amin lou lou na. Molnoi pa hi, Telsing upa hi ti koimacha ada em lou piu. I nop soh kei uve. A Khutup pa mei mei chu amin lou jeh chu hithei lou. Ada lang hi dih lou chu. Na. Nung la kit lang. Haokip veng a chun, Khutup ana kibol hi popo le, tunia hi, eihon. Hi ja kikhoh uva. Ipi ham, chan jeng khat chu. I lunggimna, i khosetna ho le, i genthei, i hahsatna ho, umlou le a ka tahsan. Achu ka pa te ho jong chu ana da pouve, na. Keini lou hi nang a khoh poi e, adan khat tho te ni ti pa chu, amaho na sei khel ham, i pa te ho, pu te ho na gel khel ham, asei ho na gel khel ham chu ka he poi. Ana kihouto thei lou na mun chu ka ti na, i a chu ana kihouto thei lou. Hiche a chu, ana, Chi le thei lou va, ta hi, tu chana hi, nai nok te pha i um le, tua hi, imacha i sei kha thei lou. Ahile, kei le, ka upa Thangkhomang kikah jong hi, ajeh in i sei in i nuina, i nuina in. Ka lunghan na pa ka um nalai chu. Pa Lutthang hi ka ni dong in, Nangho hin, KSIK hin, upat in nalou thu nasei u ham. Asei dinga na um u ham. Kati le. Ama chun, henge nati jeng le chun, imacha kho kasah lou ding chu, kati le, Hiti kho ti e, kei jong hin kilong tin, mama jong kihi long din tin, am dan chu na. Akoi jong kikilong tun tin, kikihou in tin, hile, tu hin bachan sang me, ipu ipa te hon, seikhel, bolkhel, ahilou le, kihou, kitomo, kihou mo, ina ni u jong le. Tu khang a tu, kitomo phat nai tu poi, mi jouse kitu gam tai ti chu, ka lunggel na. Kitomo ding a chu imacha ka gel. Mong mipa chu iti tia la ka upa e poi ka ti lou pi chu. Dei jong ka dei poi ka ti lou pi chu. Na, thil um dan chu. The jong ka the ka ti lou pi chu. Ahivanga, bia, amin lou khat um pa chu, nu la kiti la, Pa Luthang koma ni khen hi, Pa Luthang ang ni. Hiche kusa ding, ka pa kusa ding ahi, kum 10 val hita la kisei ni. Ka nop lou chu. Pum ma ka nop lou hi. Thing thing a sei a chu. Kei da ka hi pon, a da um na. Hichun ka pa hi su leu a, ahung nunga, ka pa, Pu Monlui pa an kusa ding chu. Ama jong kipah da ka tahsan lou. Kei jong ka lungthim nom lou da ka koi. Da jong ka da hi nom jong ka nop lou. Hichan chunga tin ti chu ayu pa la kan ban dok ding. Tunia kan chai. Ya chu Pa Luthang koma hin, Pa Luthang kan hou si kai. Ipi bola, TSIK hi upat neo jot si dinga um kahi pouve nati uva, tua napa sa ding, napa hung kusa na sa ding kile man nang ti ham. Tahi kapa tua na chu chomkhat chu ama iem tile alunghan na kasei lou mai thei na. Kaji mo thim kei kalunghang thim. Chu, ama na alunghan na nam la la jong le, ana ngaidam in tin. Phat lou chang a kihou kha ya chu, chapang a kile na. Kasei lou jong, kana sei kha mai ti ja ta. Hiti chu hi na da. Hichun, ahile, hiche kakihon chu, sei jong kisei talou. Amaho hin, TSIK hin, mi jana kho, ka u te ho, ka pa te ho, mi jana kho ni, an hung uvin, kei toh kihoulim ding hin, an sol di. Ka ja jong chai ji, kati jong chai ji. Ka la kalunghang ji. Ipi chu kasei ham kati chu. Asei ding am hi e. Imacha sei lou te ta kinung ki ji ji ve. Amaho na sei nom u chu, lunggel ipi ti le, hoilang ham kana khun. Tu, jop tari lang. Tunia hi, ipi bola kusa ding chu kanop kha. Na, ajeh chu hoilang konom ti le. Pa Yamse hin an pet doh chu. Pa Yamse hi kigel ka, Pa Yamse hi, TSIK ana pang, ana lau kha chu. Ahi, ama hi, Malaya chu phung le chang thu jong hi ana lunglut behseh lou. Pa Yamse hin, insung mi, u le nao, kivop khom ding kangai e. Neh khom chah khom ding kangai e. Mi jouse kitoh jou tai, papa. Pathen gel in nang hin. Ipi ti kagel le nisei. Na, phatechan kanopna thei ding kani, kei ada kahi louvin, kanopna thei ding pa kahung doh thei lou chu. Na. Pa Yamse in ipi asei em tile, napa chu Monlui pa kusa sa ta tile, kapa chu ana kakile lou chu. Ama hin lam kot khat na hoi chu. Kei na hoi dan khat, joi khat na hoi a, lam Awang lai khat na hoi lha ding a in gun gun chu ajo chu. Thim sa na chu. Ipi asei em tile. Pa, phaten dia na, mi toh kina na jong aphatchom poi. Mi toh Kiset set jong aphatchom poi. Koimacha chu min pouve. U le nao sopi sanggam ngen ihiuve. Hichun, gel in nang kin khat sei in kate. Pha nasah le. Hichun, tun ichi lhapi lou vang uva chu kalunggel hung lhah tan na chu chu. Kapa hin, kapa Yamse hin, setting hung pe uva, Ipu pa, khotu pa, nung kinung, ayo ka nung chu kha ne te ti jong le, ka chu ta le sum to to jong khom to bong nge ati a. Kihat sil kita, kihat sil nunga, hi, amahon setting, eiho koma, ni nung pi ta vin ti lou pi a, kei ka bol den pa vang hi, ami mo thim ka he, hichun, setting hung kinung lah sa u te. Ati le, ka lungkot kihong chu chu lai chu. Na, ka lungkot hong kihong doh chu. Hiche masanga, kiham, ajol ding han, ahilou le atil ding han lang, ipi sei ding hiche jong le. Asei ding ho jouse chun, Mongnoi pa upat sap te, ti ngen sei ni chu. Na, akijat a pen chu. Akijat a pen chu, hiche chu chu kati. Amaho apen ho chun ja ja pet le le. Ja chu kihou thei mong mong lou. Achu pa jong sin. Chu, ata chan si pa ni kin jong ka gel a le. Chu chu, apha pha i chi sa re pa jong sin. Gel nang pha na sa, ni kihou tu thei di va jong le. Hi jong ahi mo hi. Amahon, tu jong kichu lou bia, amahon hung pi uva, kahi tiuvin, ka gam uvin, ahilou le ka khuti, ka khati uvin, ati uvin. Hiche a chan pi uva, ka ang kinung la uva, akinung la uva, ichu tho kit nalai, case bol kit nalai. Hiche uva, setting, hung pi uva chu, ang kinung la chu. Hiche vang chu, ajang pen e, apho he, pha kasa he, kati le. Ichi pi lou pi chu, ahivang a chu, ka lungkot hung kihon na pa chu, chu. Hiche a chu, sa la lhanga, pa jong si ho, program ahung kihou met le le le, abana hung cha la, le le lin, pa pau, thil um dan, ahilou le, chen le gi dan, nampi kivaihom dan, ahilou le, mipi kivaihom dan. Cha hi, chu chu tu nan tho le le kin, achi chun, an met pa na, an met pe a. Hila tu hung kikhai ro a ta hi, hi vai tu khom. Na. Hila tu, ti le ki, um dan chu, idea, khat an pu ro thi, lo, lo vang a chu, iti mo, ipi ti le, te si, iti le ki tu ran ti pa hi. Apu le, alo ni he be se. Pum thu a bol ki gol dan hi thei be se. Ti khen um chu. Apu le. Ve ni ve thum sang ka kihon in pa lu. Ale, achaina pen a chu, tin ka sei chu khan. He pa lu thang. Nahon, Mongnoi pa na ti, tu pa na ti uvin. Ale, ama u pa nao pa na ti uvin. Ale, Mongnoi pa chu iti pha ta mo. Ale, ka het kha lou chu la. Ka het kha poi kati. Ka mu kha lou hi. Ali mala jong ka mu kha nai poi. Ama nang kei mu mo mo ni na, mi het mo mo ni na. Tuni chan gei keini kimuto kha lou pia, nahon keini kikah thu asei ani chu la. Hoi lang lang ana don uva, lamkon ana don doh hai, lampi ana don doh hai, lamdang ana don doh. Tu don tu don na tho a, keini la kimu kha mo mo lou a. Khai pe ani kimuto sa tang uva kati le. Pa adi e na si chu ti. Ka lungthah na khat ta chu ka sim lou. Ahile, kihang, ti ho na le. Pakala, ka pa te ding, pu te ding na le. Pakala nao te hon thu si si le. Lang khat na si phat le, lang na si sit le. Na nai langa khat na si phat kigut na na le, khat langa si sit kigut na na le. Thi mong mong lou hin, hi chun, kini tuan nang. Ipi ti lou ti chu kani gel puma chu ka si mai. Ahile, thakhat nam thani jong ka hin, Pa Luthang koma hin. Pa Thang, ita bang jen chu nei ta mo. Ipi ta bang jen chu nei ta mo. Advisor ho nung pui. Ka lung a han dan dan chu. Chuti ni ka lung han dan dan chu. Mongnoi pa le khotu pa thu kisei sei puma, akimu don ni kida kiti mong mong chu. Ang ka pha kisei be dan. Thip bo tau te. Ima ta sei da tau te kati. Athip in thip jeng u te. Kati da chu. Ka lung hang thu chu. Ale, u te khang a jong lunghanna um ta, pa te khang a jong kilunghanna um ta. Ahile, eiho du, eiho me me van ta chu, eiho kilunghan kit u le na, kan tu ta lou ding, tin ka gel gel lunghanna ka tu pui kan ta. Na chu, i si si u le. Nahon, macha la nasi lou le ki, kan ta kan si ki un le. Ki ni ya lu vang ka he poi. Chun, tuhin, ya na kisi vang chu, kei ka gel tampi um e. Ipi ti le, ta hi kei, Mongnoi pa chu, ka upa he ta hi, tuna ka pet din lai chu. I bon, adang si si, so lai che ta chu. Mongnoi pa he, ka upa he ka ti ni, tuna ka pet din lai. Adang si, ka neo lai che yo ta. Chu, ka kagel le, katha jong nom in. Hitobang in, sot peh chun, ipa te ho khang, ipu te ho khang, kiboi hih peh le, ichin um anom ta da. Kagel le, kalungthim a, kalungmit a, kale, kamu kiu kiu. Ipa te ho, lunghang tauvin, achai thei pouvin, pu te ho, alo kilunghang in, akichai thei pouvin. Tu khang a hi, atahbeh a sia chu, kimomo lheh lhu hen lang, ahilou le, mitche chena kichu kibang jong le. Pathen in lungthim u hen thu asei. Chu, kei jong hi, insunga hi, idea ipi ding hi um behseh lou. Idea ipi thei ding pen chu ajeh a kati, Molnoi pa bou kasah tau te, ti ding pa bou te. Alangkhat a chu, ipi sei mu te, eiho chu, ahi ta upa ahi ta, ti lou ahi kit na. Ahi teni kikhen khen jing e. Lo ni yem lo, nung ka nung ki marak ta ha ki ta. Kong jing chu. Ahi na nu che jai ke function ni jong le. Kichi ju jong le, boi a boi. Lungthim na, kalung dam in, kathin dam poi kita bang khat. Hilanga insung min thil khat bol kigot jong le, TSIK ho, vaihomna, ahilou le, koi ho vaihomna min le, ahile va chu, ahung kisei ji le, upa naopa hung kiti tete na. Ahile, chu a kijao nom mong mong talou chu. Mama nung ti mei ti chu. Eiho ibon ti kei uvin, Molnoi pa hi ka upa hi ti ti jong le ama hi min nai lou mei ti chu. Na, min hi ve ta katahsan. Min upa, upa ti va, ta, ta kahe, to, to, to kahe. Tia mei ti chu. Agi jong khu ti chu. Upa kahe kita, koiman lou upa iti lou. Tunia hi, ija ti hihen lang, koni pi hihen lang hi jong. Insung mi jong, akitoh chetna kati ngam poi. Na, tuni te theng, te theng sela kati. Na jo hen lang, eru na kigel thei hen lang. Tu kal, tua pan kum nga jo lang pi kun. Iti na si le na, mi ya u se ko ya sa la ha ki ta ti ta. Te si ho he, adin mai di ta ki. Na. Iti a um ni ne le. Aka le, ka ya nu mo ka san chang. Ai vang chu, bol ni bol da, si ni si lo, ni ni lo, pe ni pe lo, re ti o, ni ka ya ni. A pe lo ai ka ti. Ai. Tuni hin, koni ja si nang, num num ta na da da pe lo da. Insung ki kihouto a, insung in pu cha, atelsim um, atelsim sung i kimanchah di dan u le, i kivaihop di dan u le, lunggel ngaito di dan u hi, ahung kisukhom khom mai le. Tunia hi, iti, um hen na la phan che cha, insung mi, kisei khom mai. Achu keima chang kasei lhai pon, kei kida kei a kun i lo lo jong ahi di. Ajo a kasei bang a chu. Jon a kisuhto ni pai kisuhto thei lou, anep le, bu tu tu behseh lou. Kana um dia chu, i kikhai. Akivet da kim poi. Akilungset lou kim poi. Kasei bang chu koni pi seng le tunia pan a hi. Tunia pan ti bang, ajo kasei ta. No, ajo chu so a pan a na ti de. Tunia pan a kasei. Tunia pan a hi. Molnoi pa hi, ipu Molnoi pa hi, Chelsea sunga dinga, upa ahitai tia, insung mi kaphut tai. Kipana hihen lang, ahilou le, lhasetna hihen lang, vangphatna hihen lang, tua pat a Chelsea sunga dinga, ilamkai diu le, i upa va pang, apoisot ding pau, ka upa Thangthumang in, kati chai choi, mo kipu ding, abana kasei be nom chu, Phungkhai upa ho jong hin, tua hi, Umong pu di di hin, ani sei pi piam tile, Molnoi pa sa ting pi le kin nang kong pi ni. Nang kana tua hi sa chu ahi. Ya chu tunia hi, nang nipi, nang kati lou ding ahi. Na ta kisei lou ding ahi. Ya chu, napi na ring lou la, napi lou a, napi kha le, avang pha ding hi jeng ve. Napi na ring lou la, napi lou a, napi lou na ring lou la, napi kha le, nangma tung khe le se. Chu, Phungkhai upa na, te ta ni pi. Ka upa hi na ya de. Tuni tin. Ima hi jong le, Ngailutna le upa hi le a, pon kasil mu ne. Adin, hausapi ni nu, ka u nu ang chu, hung hen na la ka di. Ma hi, tu ni na le ka mu. Ti le, ka upa Thangkhomang, na kimuto in, ama, numei ho hi kimuto na la le, ka di. Ama, la ke kimuto di. Pathen pha sa le. Midang lai le. Abana, kijam, kive, na ding, kimuto, na ding, kiho, na ding, hung tho in, tin, kitalanga ding, kita kigum, tin, ka u, Camera pen no. Ka u nu jong ka silpi nom na hung ko. Silpi nom jong nang silpi da tang ka silpi. Ka nu adam nalai na. Na lo ma na. Ka nu adam nalai ka u, ama hung hi jong le. Si te ding ni. Hung lu ni chun. U nu u pa hi na ya na ma ka pon ka silpi nom in. Ko lang la da ka le. Amen. Achaina lam, na. Tunia hi, kasei bangin, aliu ni si su ke tang, detail ni dang le. Kha sot ta, khang, khang a, thil, ana kisu. Ana kithi behseh lou. Kipah pa la ma na ma, kithei behseh lou. Thil, ana mo tu tu na isu la di. Kiang ka kipah in, di tun, tuni min, sot pe ana bol ding te ang le. Tuna i bol ta nu. Di tun, upa hi na ya din, tuni min, setting hi. Ka pa ahung kusa a, setting ama na kilem hi, ki kin pi lo na ka ni nu. Ama ni, yang lang, pa ta ni. Upa ahi tai. Upa in la sa ting kipi a. Ga nu no khat. Kulan kun din la. Tunia, chapang a ti, chapang i ti na chunga, lam ka sei, lungthim hi, ana va moi, a la ka kipa pui ti nei na, ka lungthim hi, a kidang jong kidang, ka ti jong ja, ka pa jong ka kipa nai, ka sei kil, ka sei va jong tin, sei kil, sei va lam a, ngai lam mu, thusei mo, thusei thei lou ka ti. I sei kha ho, i ho dinga, apha, adih, a, GP dinga apha, i sei lou ma. Bon cha va ding. Naupa jao le hi. Ama jong min pha ni jouse la ama jao ni le hi ki. Sei nung ta nga ko ni ta sa nung ta ni. Ama chomcha, nani in ama pha ni chai chai chule. An ko pap chai chule, an ko taona, an ko le. Lalpui hi ama hung hin, che masang cha chun, Lalang phat chang cha. Kithangah jengin, pateni atoukhom chapang changkam kahi a, kahi vanga kamu hi. Kalunglai gil jouse athun kha hi. Pal le, pal pang koma kana sei. Naote panglou ding, eiho in kisutu. Ikah uva huisi jong nunglou, chan lam isu. Kana dinpi tu chan a jong kadinpi ahi. Hiche dungjui chun ahung kihung le, Pathen in aphat nei tai ti jong, tin thil ho chu ginchat sangin hung mang. Chea chu tuna hi ibu pha. Inpi pu Molnoi pa hi khankho lhingset na, hiche lai a hi ahung tho. Hiche khankho hi kasei uva, hiche khankho hi nunkho na jui ngai. Chea chu tuni hi achaina hi, akipatna ahi. Chea chu thil hi eiho hi akipah jouse kipah uva hi. Pu Jamsen in asei le kum 98 ahitai, ahi na. Eiho khatvei chu kathah kho dia le kum 97 hi ahi. 1922 a pat a, Khaileng khot a, Peter sap, Paul sap, Khai sap ati uva. Ana case, ana kihe pan na uva khu. Akivet kum 97 kum a hi tuna hi kisu. Ucha toukhom hi. Hiche a chu tunia hi kasei jing khat in tho kani ahi. Tunia hi koimachan thu asei lou ding ahi. Ajeh chu, ikisuhto jeng vang uvin adong e. Agei akihe atuh poi. Tuni hi khang thusim, sappao a historic event. Tuni hi thusim khat kihonna ahi. Chuchu eiho ucha kah sunga khankho chi ahin nunkhon asuhdet ding ahi. Hiche jeh a chu thil chu ilam jotna reactionary tam ahi jeh a chu, kivel lou thei lou ahi jeh a chu tuna hi asei nom a kipah tampi um diu ahi. Hiche a chu, hiche reaction kivenna dinga kisudet nailou khankho chu nunkhon ajui nailou jeh a, aphat na ding naipoi kati uva ahi. Kaha le. Hiche nunkho chu ahung che ni teng le chu, ilunggel a chu adat tai ti. Hiche a kona chu lhangin, sakhom lakhom neo tin na, thusim sei u tin, ni u tin, kipa thu sei u tin, ti chu lunggel ahi nalai. Phat dungjui a kikhin angai in, ti a chu. Thil jouse kihethem u tin, chu achaina pen a kasei e. Bol in la lam le, akit lam teng le, bol ding ahi te. Chan chan cha hi, tin le pu pat ka. Achaina toh kaman. Pakai Pathen, loupina nangma kahin pe masa e. Hiche phat kigong hi, itia nu ni ipi ti itia kichai ni ana hepa Pathen kathangvah e. Koi koi kikhom ding jong, koi koi kakou ding jong, amani jong nahetsa in namin thangvah. Ipi kithatna, ipi kina, ipi nikho a, ipi kibol dem ti hi. Nin vetpeh uva, nei vetlhah nauva, Satan jong eijosah lou, nang neijopi nau chunga keiman vannoi kajou tai, nakipah nau chamkimna dingin kajou tai nati poi, John bu 15 nasei chu. Gimgenthei hesohna thu uve, kajou tai nati kit poi lai. Hangtah in bangin, ijeh inem itile keiman vannoi kajou tai nati u. Hallelujah. Jesu Christan, tahsa jong, lhagao a jong, along a jong, lhagao hinna jong, leiset tahsa leiset kichai kah ding jong. Along a nakosa, lhagao en nang ikosa, ivah uva ahitai. Pathen loupina chan. Anina kapau, ka u, kapu, Tungngam ahin. Ama jong lhagao a, nangin nakosasa, nahetdohsa ahi bangin. Atahsa tuna mitlou, enko, mitlou chonna, mitlou nikho ahin. Nang jong neimitpi lou jeh uva neiboldohsa u ahi. Hiche enko hi, lhagao a hatdohna tahsa jong, hiche enko hi phatthei channa. Hiche khosung tahtah ngen thisan nakisoh hi. Phattheina jouse. Mihem thi, lhagao, Pathen thisan hi, sochatna thisan, tuchan in kim, hallelujah. Satan lou ni thi, mihem thisan hi, British gal lai pat a, Ka phu la pen, ka phu la pen ti, kei hong tap ka kile va du ta. Ken thisan hi oivana thisan ahi, hallelujah. Tuna oiva san a chu ka ma ka kitha vai ta. Pa loupina kiphutna en pu hi. Athumna a, tunai chen kou sempa. O, ka u ka pau inpi pa, Ngamsei chapa, Thangkhomang in pa akhusa na hi. Chule anaopa Tasapen dola a u kingai mong atu khom a. Aji hon jong asung langa kingaito kit kivai pu men. Pakai, thu hi sei soh kei jong akap katam diu ve. Kipa ka diu se de. Amu hian mu ui to en kong au so khom na lai ding ahi. Tuna ka dei che ka sei sa ma ne la ho. In an kun ta banga sei lou ba kam tau tau ho gela ka ti. Ye lum te a kisei ho lou se hi thu thi hi lou thu hi nga kisei ya chu hung ke o pa nai ta. Ya chu khenkho en pu, athipa ahinge la ka gel lona. Tahsa a danga malsom a kipatna. Achaina kei, khotu gam a cheng, khotu khosung a cheng jouse. Gam tina mong le, abu ko me ko, ado kham jouse, tahsa jouse. Tuna kikhom jouse, Jesu min a khosung mite phatthei ka boh uve. Chule abana kikhom jouse hi, hiche va gam a khomite toh phatthei chang khom kahi tauve ti ka phongdoh e. Lhagao enkong, tahsa enkong, hiti ding mong a gong tu pu Pathen nangma kon an pi le. Maicham thilto a ka hinkho jong kan du, ka lungthim jong kan to, ka ganu jong ka to, ka thao en ho jong, tui don jong, ba na jong, ka gari jong kan to, ka kamu, ka lungthim jong kan to. Chule thusei lou ba, angaiseh sang ka to hi, alampi jong na akito. Hiche jouse na man dikot na kibot amang tapoi ti jong, enkong chunga lhagao, tahsa enkong kan phongdoh ahi. Hiche keu louvin, kelngoi chinglen Pakai Jesu Christa, ESIK insung sia eiching tutu le. Van le lei man kah a, Jesu Christa gal jona kihon jona kanei louna, jona eipanpi uva, eipanpi kum ding. La Lhagao Theng vanga eipi u le eilamkai le eimalsom uva, eipuhoi uva. Tuna kikhom, ESIK gamtina kol le pha vannoi a um jouse le. Tuna vang kikhom ho jouse chunga. Tuna tuchun ka chung uva hin, ni bang va ding ding ta hen. Amen. Ikhen thei ihi.